Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at sinibapang mga kalamidad. Ang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan mong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan nataman ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man buhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay.
Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit, Panginoon. Patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And syempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Syempre, good morning Castilla, good morning Daraga. Cinco minutos makalis ang alas 5 nin pagkaaganigdisa na yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicolnet TV. Sa ngaran kan Bicolnet TV sa panginginot ni SM Maestro Nel Atuon and sa Arandar Bicolandia or Arandar Broadcasting Services. And siyempre, sa ngaran kan pag-iriba, nasa luwas, yaw dyan si Kasorog Patrol numero 2, Tony K. And sa Arandar Patrol kay Fred Mendez na kay Bako kasuhapon. Ay, good morning sa Sunflowers Boys. Kan Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Ang bagong tropa pips kang Arandar Bicolandia. Yaw dyan si Pampirangani, boy. Maski nga pang duwa na sa nangaya ako. Kay Buboy Lamera Marantal. Asin sa bilog na pamilya kan na Marantal. Diyan sa Purok Sunflower, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Tropa Pips, good morning. Puwerte baga, so paturwal-tuwal name. Bako naglamaw. It's better late than never. Wala ko masabi. Ang kagayonan dyan, boy, ang kagayonan ta. Diyan palan, pag nag-uli ka, may bit-bit pa. Ugwaon si Prena Mendez. Anyway,
Good morning po sa inyo. Sa muli, sa uulitin. Pag-araw ka ng relaban, di ako magsasawa dyan magbayan, maski may duro distansya. Kirap ito kumadkan para aranihon. Kay Major Alex Raposon kan uhain ka na ngunyan. Bago ka naman sa hotel ho ka, no? Sa Sambuanga. Okay, good morning tabi sa imo bali. Kumusta ka na? Ayos na? Very good. God is good all the time. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Sa tuya sa programa Pirming Inot Pirmi na Mahal na Diyos. Anyway, bagon gabos, mabasa na kita kan pigaapod tang Bible reflection sa oral daw. Oy, Biyernes po ngunyan mga karandar, mga kasurog, ano? Last day of the week, first Friday of the month of June. Alam na ang obligasyon. Alat ha. Tahanapon ta na so. Sa tuyang pangpungo niyan. Tama ba? Biyernes okay. So, mga kapatid sa pananampalataya, pakinggan natin ang Bible, ang ating Bible reflection sa araw na ito. Biyernes, ika-siyam na linggo ng taon. Ang Mesiyas, anak ni David. Ganito ang pahayag ni David. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon. Si David na rin ang tumawag sa kanya na Panginoon. Paanong magiging anak ni David ang Mesiyas? Tayo po ba? Paano tayo tumatawag sa Diyos? Panginoon? Ang Diyos ba ang tinatawag natin na Panginoon? O baka iba pang Panginoon? Sino ba ang talagang ating Panginoon? Sino nga ba? Lord, thank you very much. Father Ching, ang tagatod barita, ang tagatod kaining Bible reflection kay Father Ching Sorbano. Father, thank you very much. Good morning sa imo. Ngunyan tabi kita mga kapatid sa pananampalataya, mga Katoliko, mga Kristiyano. Tayo ang mag-isip kung sino ang tinatawag nating Panginoon. Pag tinamaan natin kung sino, tayo na ang tunay na Kristiyano, tayo na ang tunay na mananampalataya. Marami nga namang tinatawag na Panginoon pero hindi na alam kung sino. Ang pagtawag sa Panginoon, kung talagang ang Diyos ang ating tinutumbok na Panginoon, ay tayo ay gumawa ng hindi masama sa kapwa. Ganun lang yun kasimple. Okay, thank you, Father. Thank you very much. Bueno, digdi na kita. Padagos lang kita sa mga istorya. Kung ano-anong niya sa imo. Garo ka naman niya, pastor. Siyempre, frustrated priest baga ako. Anyway, bago tapunan ang mga istorya, digdi sa studio, ang kuwanta ko na, report alit dyan sa luwasta, tibad kung kumaturog irari ini si Patrol numero 2, Tony K. Bata ini ang pagkabarita, mabalik sa Kamurawayan, okay? Naka-standby na si Tony K. Apunan ta na ha? Ayan na. Nag-ring. Saka, bakang ko binatara. Kasuba ko pang akong standby.
Yes, sir. Good morning. Yes, good morning, Tabi Tony K. Sabi ko, kasubago pa itong standby, nagkaturo giraray. Kaya, dede ta ka man mabasol, ta naglamaw ako. Roger. Hali kita duman sa, naimbitaran kita sa Purok Sunflower, kan Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Ano ang igong okasyon naman, sir? Ay belated happy birthday sa aki ni Kagawad Boboy Llamera Marantal. Perte, so parahit, tropa, may bago akong tropa pitch, Kasorogton, Roger. Sunflower Boys, di ba? Ibaan talagang kunyan, layas na kulang nakukuha ang amigo. Anyway, kumusta sa imong banggit tabi dyan, Kasorogton? Sa presente tabi si Raye, siyempre, yaon sa Kamurawayan. Magigik naman iyan nga si Tony K. Sabi ni SM Maestro Nel Antoon, pirmi nga sa Kamurawayan. Ansala ko nga, tinuro ko gabos kay Tony K. Na-adaptan mo. Sabi ko, sala mo yan. Total, maestro ka man. Magtada ka kuta na kan pang sa diri mo man. Lubos-lubos kaya sa pagturo. Aver palugod. So, tinuruan na ayahay sa unyan. Correct. Ako baga, Roger. ako baga, maestro man ako. Roger. Pagtuturo ko, 3/4 lang, dahil gabos, pag nakaukodan ni estudyante gabos, daugon ako kaahan. Siyempre, dapat tawan mo sa lamang kidit na... Di na ko lang, 3/4, doon ako lang, bansul daw, 3/4. Anyway, ano niya, tandaan, go ahead, David. Alam tayo si Raye sa mga dugang na informasyon, police report na magtugang tabi si Raye sa Islam Provincia ng Catanduanes ang gadan matapos pagsasaksakin kan sa diri niyang ama sa Banwaan kang Baras, Catanduanes. Kung sa nga tabi si Raye, dead on arrival sa ospital ang duwang aking babae, edad 8 as in 9 anyos. Sinay. Matapos pagsasaksakon kang sa diri man sa ng amaon bandang alas 10:30 kang uminaging Hunyo 2 nabanggi sa barangay Western Poblacion Baras, Catanduanes. And sigun sa report kang pulisya, sarong apod ang sendang naresibihan sa sarong misis na subuot naglaslas ng pulsoan sa iyang agom. And naabutan kang mga operatiba ang duwang aki tabi na nakahandusay sa diri kay mga dugo. And pinagbisto ang suspect sa alias na Rol, 45 anyos. So ama tabi ni si Raye. And pinagbalo, and pag-abot dumang kang mga nag-responding mga pulis, pigbalo pa sindang after rehon kay nga suspetado. Kaya napiritan ang mga nag-responding police na badilon ini tabi si Raye sa walang parte kang hintay hita. Na gusto kong sabihin, sa hita sa natinamaan. Roger to that. Tanganing di man tinuruhan kang mga nag-responding police tabi si Raye. Ay dapat sapay yun. Dahil man hindi pinagadan itong dahil man tulusin na pinagadan sa yung sabi ko kung siguro dapat kayo ano na ito kumbaga tiniraga tulo sa payo kung pwede pa sana. Sige, ano daw ang rason sa base sa initial na investigasyon? Dahil pamantabi siya kayo na pinagpalawas so sa lado ng pulisya. And ang ano kayo tabi si Raye, bigla na tabi nung nagpurmentado. Sisa yung naglaslas nga ni? So naglaslas? Ito nga mauna ito tabi si Raye. Okay. Nagapod itong agong nga ni. Duman sa hipaturo ng pulisya. Tangan ipag-report itong sa iyang agong na subuot naglaslas. And sa inot na apod kay itong ina kay itong mga aki, dahil man pinagsabi naman si Raye, na sa mga sa aki niya, pinagsaksak na tabi kay si Raye. Arin daw inot. So paglaslas o so pagsaksak,
Sinaksak niya muna tayo sa so ay yung doang aki. Tapos naglaslas man siya. Roger to that. And makusog ang hawak kayo ni Sir Raye. Tadi siya tulos na may napuruhan. Nya, Nagibo pa kayo ng suspitsado na magtumong sa mga nag-responde ng police. iyo, naglaslas naman sana. Gustong sabihin, mapagadan ito. Dapat sa payo na binali. Basulon pasinda ka ito. Roger. Nagita sa naninda ko binali. Roger, baka arog ka yan. Pero nailing tang talagang ano daw ang suminanib duman sa nasambitan ng ama. Ito man sa suspitsado, grabe ka kusog kang, kumbaga, nagibo pa nga ning magtuwang duman sa mga nag-responding police. So nga yan kayo nagsanib, sigurado. Linaog ito ning, ano po kayo linaog ito ning may ikog-ikog na espiritu. Sigurado. And tulos nga ni Tabi si Raye, pinagdalagan ang mga naunambitan ng mga biktima sa hospital. Alagad iyon nga nito si duwang aki pinagdeklarang dead on arrival, and sa ganyan nakakonfine man itong suspect. So amoon kayo ng mga biktima sa hospital Tabi si Raye. Amaon o ama? Ama. Okay. Sa dirang ama Tabi si Raye. Okay. Ano ini? Ano ang trabaho kayo ning ama daw? Dahil naman Tabi si Raye na pag-agad, dahil naman dito na ilagay sa police report, sa report ng police kung ano ang trabaho kayo ng ama. Diyan kaya yan minapuon, ang mina-establishan nin investigasyon. Ano ang trabaho, kung maray al income, tanata naisip magibok. Kadaklang na nagagibok ka, nagtitios. Roger to that. So, pero nailing tama na siguro kumailing ka so kung sa inyo na kaya nag-i-start. Talagang mariman ang sa indang kamurugtakan. Iyo. Siguro lang talaga, ikaw lang may mga droga-droga na gayon na imbulto, ano? Jesus Maria Joseph. Aki mo, saksakon mo. Inay ko, kunday ang tinubuan kisungay. Ay, Diyos ko. Okay, go ahead, Tabi. Ilang talaga kami siya talagang dalaman kang andun niya sabi siya ngayon. Kung may problema ko ta siya, dahil na nang damay. Hindi na pinagdamay ko sa mga aki. So agom dahil man inano? So agom. Pero man kami sila yung pinag-kulgan so agom. Siguro ang aki siya naman ang dadang ang pinag-takla kayo ni Tabi Siraye. Anyway, kasorog doon ang mga arog kayan, dahil taman aram may mga kanya-kanyang rason iyan kung nata nagibukan sarong suspetsado. Alagad, sala pa rin. Sa matakan batas, sa matakan Diyos. Roger to the Tabi Siraye. Okay. And during man, digdiman sa Banwaan, gan Santo Domingo Albay, pinag-aalat-alat ka sa police report man. Kung sa yung Tabi Siraye, talong 30 anyos na lalaki ang nagsibot or nag-digit Tabi Siraye kasi mga mag-aalasin kami pagkahapon. So dahil sa paman na pabutan na rason pinag-aalat pa Tabi Siraye, so report Tabi Siraye. Kaya nga nandito na nga pangyayari niya. Iyan sigurado ako may rason man ito. Roger to that. Gabos bagang gabos na pangyayari baga. Dahil man pwedeng ano ko na, lalo na kung mga agad kayo yung taglabas, ito talaga yun yung mga magkakanod yung rason. Kung mag-live nila, nakukunutos nila ang mga siring na mga bagay-bagay, bibiskin pa. Correct. So, base sa pag-aadal kasurog doon, iyan dang naga-bigti. Abo man kayan magkagaradaan. O, yan na, nagkagina. Iyon na ito. Iyon na ito. Kung nakuha niya, binukod ko ito. Anyway, sige, tandyan dyan ako maistorya ka. Sige, bye. Roger, Tabi Siraye. Kaya, pinag-aalat-alat tama sila. So, police report, maano naman din sa incident yung 31 anyos na lalaki, babae? Lalaki, Tabi Siraye. Okay. Sa 4-4 kang lidong Santo Domingo Albay, Tabi Siraye. Okay. Ngayon, Santo Tabi Siraye, sige. Pagkadahan tamang pinagkakapira. Sige. So, suppose talaga, manunod naman sa pasagaan tagan sa mga daw, manunod sa 40 hour. Sige na. So, sabi ko na, igo sinagsiinad. Sabi ko na nga, ito tamang pagpangalangan. Kung si Isay, asin anong barangay, ang... Ano ang pagkakiran? Sige na.
kung may tabi sa lagi, dahil kumanda tabi sa lagi, na hiling kung ano ang kanyang experiences, lalo na kung banggi. Okay. So sabi ko baga duman, minsan baga pag may call field, mas nainit pang magkatunog ang mga barangay official or ang tanod. Sabi ko nga, ako paghaputon kung ano ang ito na iilin sa indang mga experiences, sigurado ako, dahil man talaga. Sabi ko na imbit na lang ako sa indang sesyon na basta kung luway itong ano naman sa posto, kung saan sila doon ang tinamaan. So, nainot magkaturog or doon experiences. Ako may nagkakaireling man ang gadkaan. Sabi na nga Pero, dahil ka man kay natatasindan nagtiran, sindan tinamaan kayo. Wag yan to dati. Yung nga ang decision. Kaya sabi ko na nga kita na mata, siyempre, masipuro pa napukawan sila. Buda. Dahil magtirad nga nito. Dahil magtingara. Buda, ini nga si Tony Ki, mararanaman ini Pati nga kita. Bako man nga ni Sinda. Ano man duman ang sa tuyang kundi, engineer naga. Dahil man ki sisoy nata, isa na ini ang barangay. Sinda siya na gayon, ang barangay na tinamaan na sigang katipa, kaya nagkira. Makalibot kay Saro sa barangay, experiences na ito. Makumanarog ka. Dapat consistent ang paglibot-libot. Tama yan kami sa lagi. So, pagkalibot kay Saro, makatipla na. Yan. Dapat ang duty magatawi sa lagi. Dapat sagkod na puon magbikyong sagkod magbalik ang liwanag, dapat aktibo. Lalo na sa mga panahon niya. Ay, baga. So, yan kami sa lagi. Mga dugang na informasyon, alin sa kanya na lokasyon, patrol, numero 2 sa Talikiniste, Kasurog, Bicolano, Boydoay. Okay, thank you very much, Tony K, sa mong mga impormasyon. Ayogon mo para post pa sana, may nagakiran na. Awindang yata kami nga naglilibot, pero busy sa raw. Sa inabot, dyan sa Puraw. Dapat bilog. Dapat bilog na kunyan, ang piglilibot na barangay. Buda, tama ito si Tony K. Diretso, bakong sarang bisa na. Okay. Buda, bakong manggad ka mampigpatamaan ka ito. Pag-irumdoman sa yan sa mga opisyalis as in sa mga tanod. May mga tanod ba na mahihigos? Anyway, good morning kay Jomel Palima. Good morning. Arog ka na mga istorya, dakulong ka nangyayari, dakulong ka na nangyayari na so mga salaw kan pamilya nagkakaigwa kisiring, uyugon man aki daw ang aki pagsasaksakong kan ama, grabing problema. Grabe, bata minor de edad. Grabing kunyan. Pagka-dibil-dibil sa utak. Ano daw ang naglaog, Ano daw ang luminaog sa utakan sarong ama, tamagibo ini sa aki. Kung na latuson, ayos lang. Maski nga ni igwa ki 163, igwang 7610. Awan na tos? 6210? Pagpara buang-buang kaya, kunday mo arambay kan pagpara tukar-tukar. Buda, unig di kita sa utong sarok pa sa suicide. Balikan ta ang bareta ta. Kay puan ini maaraman kan sa tuyang mga paraan tabay. Ang naga-suicide base sa pag-aadal kan mga eksperto. Habo manindaan magadam. May mga simbag naman yan. Kabuan mo nga ya. Kaya nga nga nag-suicide. Gusto magadan. Mali po. Ang nag-suicide, nagigibon ninda yan. Actually, kung sususugon, against their will na magadan. Ang gusto lang kan sa huna ninda, iyan ang solusyon kan sa indang problema. Iyan po ang katotohanan kaan. Uto palan, ikakagadan ninda, dahil na nagdalaog sa isip ninda. Ang isip ninda sarado
duman sa solusyon kan sa indang problema. Which day man gani dapat magibuan sa rong persona na mag-suicide. Kalukuhan po yan. Dahil yan, sala po ang gibo sa matakan batas kan tawo, sa matakan batas ng Diyos. Ang pwede sa natabi magbawi kan sa tuyang buhay, iyo ang mahal na Diyos. Yung kung ma-suicide ka, masiramon tabi mabuhay sa kinaban. Lalong-lalo na digdi sa Republika kan Pilipinas, ang saya-saya, lalo na sa mga panahon na ini. Bako yung tabi, buddy. Sabi ni buddy, Major Alex, good morning, buddy. XO 11 DCAU 11th Infantry Division, Philippine Army, Ato Complex, Barangay Liang, Patikol, Sulo. Oh, susus. Yaong ka dyan. Bago pag sinabing Patikol, yaong dyan so, burugti ang birwe. Ay, bade, pag-ingat dyan na. Anday ka pa naka-coronel. Pagkabasa ko ba, badikan, Patikol, ninirbyos ako. Hulo-sulo ini. Pag sinabi kayo itong barakbakan, sa Patikol Sulo, kapalan dyan ang XO inay ko. Okay! Saan pa? Nailing ko na naman so, mga picture mi kaso bagi. Pwerte baga? Pwerte! Sunflower Boys, good morning! And siyempre sa tropa pit stop dyan sa kumagkad ang Parts FII. Aring pang tropa ta dyan, kadakol kitang tropa sa Castilla. At ngayon, may plano ka? Ay na, suportanta na sana si Boboy. Suportanta na sa si Boboy. Ano oras? 20 minutos makalisan alas 6 nin pagkaaga digdi sa nayan sa Arandar Net News and sa Bicol Net TV. Okay? So bago kita magpanagos kan sa tuyang mga oristorya, mapatalastas na kita, mga kasurog, mga kaarandar ta oras de peligro na. May mga pa-oras-oras de peligro ka pa ngayon. Ang Fest International is urgently needed. Interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UNS, and GATS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information
Technology and Associate in Computer Technology avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Hawaii during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romney Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, Karaan ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And oras 24 minutos makalisan alas 6 nin pagkaaga. Ang oras na yan, atod man sa satuya kan full colors printing press and photography. Full colors printing press and photography makukuha dyan sa Porok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie L. Marcelo. And sharing man, ang oras na yan, atod sa satuya kan Al-Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Al-Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. And pagalin nindong Al-Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka mo nintinampo, mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan ang law office ka na bugadong servidor kan banwa ang kandaragan na si Attorney Joey Marciliana. Mapag-ibo ka mo nindong legal documents, ipuanin doon in mga legal advices, legal consultation, magpa-share sana sa Marciliana Law Office and hanapon si Attorney Joey Marciliana. And sharing man, kung igwa ka mo na okay, naghahanap ka mo na rent-a-car, pwede man tabi dyan mag-inquire, taang yaon dyan, okay, ang manager can say, yes, rent-a-car, dahil iba, kundi ang aking kayo ni Attorney Joey, na si Charles Joseph Marciliana. Okay. And, oy, mabuhay Enerwil, kag sa chapter sa Panginginot ni Miss Cha Barbacena Marciliana. Mga karandar, mga kasarugon, ang sa indong mga sasakyan may duro diferensya daroon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Porok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Ang gabos na kailangan kan sa inyong masasakyan, dyan ang mararahay sa RB Brothers Car Service Center. Hanapon sana si Doc Boy Gulyem. And gusto ninyo magtananin mga Pilipino cuisine, magpa-share sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Barangay o kaya munisipyo kan Ginubatan. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Siring man sa mga nakakarapi-kapi na sa oras na ini, sabayanin mainit asin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1050 Nathaniel's Bake Shop dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madaling hanapon, kampang sa Naningayo, kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marianne Archaga. And gusto nito magtanan ni native chicken, adobado, adobo, tinola, bulalo at iba pa, magpa-share sana sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Porok Everlasting, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon.
Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Siringman ba ang tabayan ang pagbukas kan bagong mukha ng Sushi Cafe and Restaurant na makukuha niyan sa Purok Sunflower, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Safety, safety, safety ang nahanap nindong maggamit nin tamang dekalidad na LPG. Magamit nin gasul. Ang gasul na mababakal dyan sa sa Top Gas Gasul. Ang Top Gas Gasul makukuha sa kataid sa mismo kan Petrones dyan sa sintrong Banwaang kan Daraga. Top Gas Gasul is owned and managed by Brad Ato Lim. Hi, good morning sa mga tropa pips dyan sa New Jersey. Kay Sir Mr. Macholito. And sa allied fantastic dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Beck, and kay Myra Legaspi. Okay, balik kita sa programang Arandar Bicolandia. Oh, paano na inintay ba ang tugtog? Ang iba so bakranta, o nisudat so tunay. Kaya monitor ko kaya tulo sa sarong gadget. Kaya kunday ko nahiling sa ibang comment, minaduman ako sa ibong na kunyan monitor. Kaya unyo, nabasa ko pa sa nene, what boy? Good morning ya tabi nga boss ay salamatunon sa pagbisita. Salamatunon man sa pag-imbitar. And syempre, salamatunon sa very accommodating Marantal family kan Castilla, Sorsogon. Diyan sa Purok Sunflower sa Barangay Kumadgal. And of course, duman sa mga bagotang tropa pips sa Sunflower Boys. Ako day mananaram na magdyan sa lugar ta maurag ang tropa. And kay Jomel Palima, morning nga ya idol, mga bangag yan idol. Iyan dang iso nagkibugad ining ama na nagdali, sabi yung tanang guminadan sa sadiri niyang aki. Yugad ang pigataram na ni Jomel na mga bangag, posible yan. Bako yan harayo sa katotohanan. Takon bako ang bangag, ano ang malaog sa isip, kan sarong persona para gumibo ni na maraot. O yun na iyan ang epekto kan droga, epekto kan ang iba problema, depression, ididamay ang pamilya. Kung nagtitios, magtarabang-tabang, sabi tagani, ang pag-arog kayan, bako iyan na solusyon kang problema, manggadang ka, magbigtik ka, bako iyan ang pinaka-solusyon. Kaya, tama ka, bangag talaga nga ito. Ay, pangyari. Pangyari sa tipon-tipon. Anyway, nangyari na yan, pagbabaso ilingon mo, pag nahimas-masan yan, ang pagkabasulang kaan. Bata, ito baga, nagtumang daam, tumang sa autoridad o binadil ka na autoridad, pero sabiti siya na, taan autoridad actually, abo man talaga iyan magadan. Ang autoridad, abo man ka na gumadan. May mga badil iyan tabi, purpose kan is protection bilang law enforcer. Kaya baga halos gabos na law enforcer, igwa ki armas, pangdepensa man iyan sa saindang sadiri. Araw ka ito na tumang, may sundang o may kutsilyo, alangan man. Alangan man, siyempre, babadilon. Para anday ako, boy, anday ako na kumbinser, bagay, ito ang pigapon na maximum tolerance. So, nangyari duman sa Metro Manila ba? Basta yo sa Metro Manila, indakon sa Quezon City ito. So, membro kan IAC. So, aram nindo ang IAC. Nagralansar man nga ni Andigdi sa Bicol, pero indagaro hilaw so pakalansar ka Andigdi. Pero sa Metro Manila,
talagang puga-puga ang trabaho kaining IAC. Ang IAC iyo ini ang pigaapod na Interagency Council for Traffic. Composite po ini kiiba-ibang ahensya kan gobyerno. Na ang katuyuhan, ang trabaho, iyan ang mag-disiplina, mag-aprehendir kan mga illegal dyan sa tinampo. Ako nga medyo kunyan man ako digdi. May hapot man ako digdi sa IAC na ini. Igwa na ki LTO, igwa ng LTFRB, igwa na ki Highway Patrol, igwa na dyan ki MMDA, igwa pa sa mga barangay, igwa pa ki IAC. Ano ang gustong sabihon? Pero anyway, bako yan ang punto ta sa oras na ini. Ang punto ta is duman sa miyembro kan sa IAC na ka-intradigdi kaya nga interagency, kunyan itong garo miyembro ito kan Coast Guard. Ta sa IAC may Coast Guard, DNR, LTO, LTFRB, PNP, basta composite nga dakolon. So sarong membro, ito kiba din na Coast Guard. May nagpaabot sa iya, sa Metro Manila ini. Naigwa nga yung persona na may tungkod, ayan may saklay, pilay. Dua ang apo diyan. So, tiririt dua. Nang lilimos, nangahagad sa mga pasahero. Pag dati tawan, dagit. So, ang ginibo kay ning Coast Guard na membro kan IAC, nakuha niya, pigsundan niya. Purposely, according duman sa Coast Guard, tapilay nga ni, tatabangan niyang makabalyo duman sa tinampo na makarayo na duman sa katawuhan. So iba natatakot. Siguro nakariparo ini yung may saklay na ini, napigasundan sundan siya kay itong Coast Guard. Kanarani na ini yung Coast Guard nakarani-rani siguro pigtataraman kan Coast Guard na tabangan magbalo kung ano. Uy, gumabot ang kay Kutsilyo, supilay, buhi ang susaklay, buko dun sa Coast Guard, kay Kutsilyo, binukod, bako man palang pilay. Binukod, so, Coast Guard, nagparadulag so Coast Guard. Ang aram ko sa Coast Guard, may badil. Pero siguro, yun na ngayon, igapod na maximum tolerance. Nagparadalagan, timing may uminaging nagapatrolya, so highway patrolya ta itong pulis. Na-apprehender, nasabi ng lalaki, marita da ito binadil. Kunya na baga ito? Assault to person in authority. Pero, ang paghuna kan iba, na nakailing, garong gaya may diferensya ang payo. Da itong diferensya. May diferensya na. Uyogon man autoridad, buko doon mo kay Kutsilyo. Pero mentally, garo di ako natubod, na nakaisip pa nga ni siya manlanse na mag-tiririt, masabi siya ng pilay siya, kahirakan, matauanin limos. Kaya ako dahil natubod kayan, baka nagbubuahan. O gunwan, pilay, binukod so. Sa kakaan. Nailing ko pati, so karipas kan na kan Coast Guard, dapat talaga sa mga arog kaining law enforcer, may self-defense ini So, ay ko matibay may adal sa kuro-karate, sa self-defense. Itong kuro-kutsilyo na ito, madali ito iparalakize kaysa rong kunyan. Dapat talaga gabos na law enforcer, karatista. Turuan kung paano mag-agaw nin kutsilyo. At arog ka ito, bako man ito sa makasupog. Pero ang iba talaga, siyempre, nag-urulok. Anong aran nga ito? Pardulag. Ako ang aram ko kan Coast Guard, may isyong badil. Sa bagay, kaya nga iday ngayon tinuruan kay karate, kay self-defense, may badil. Ang problema nga ano
Ano man na ginibukan badil? Day may enforcer ang sarong batas kung ang law enforcer arog kayam. Sala naman yan na mabuuton ka ngaya. Kung ang kabuutan mo abuson, day na, never mind. Ay, napangyari. Sige. Magandang umaga, idol. Nakalimutan mo ang birthday ko ngunyan. Sabi ko, kansaro patabi sir sa birthday mo. Nagrita na baga dumaan sa wall. Ngunyan ang birthday mo. Dahil pa nagaluwas ko paano yan sa wall ko. Diyan pa yan malungas. Taon-taon pa yan mina-appear sa mga Vulcan friends sa Facebook. Anyway, good morning, tabi sa mo, Sir Idol Mr. Matsulito. Happy birthday. Ang greetings na yan, hali sa Arandar, Bicolandia. And more birthdays to come. Yaong ka naman pala dyan sa New Jersey. Okay. Enjoy your birthday. Ahay, madali na. Sabi kan cellphone ko, battery power 15%. Remate. Anyway, tamang-tama ini. Matatapos ba ini? Brown out ang monitor ko. Maray na agad tabi si Rayi. Hashtag 2022. Sabi ni Idol Jobel Galicia, mga pag-iribata ini sa broadcast, saday pa ako, pigdadarangog ko na ini. Tropa ini si Idol Jobel Galicia, si Idol John Dixis ni, and si Idol John Mirabete. Mga pag-iriba ini sa broadcast, mga taga 1 TV ini, buda sa mayon internet TV, na saday pa, pigdadarangog, saday pa ako, pigdadarangog ko na ini. Mga kunyan ini, mga maurag ini. Dapat arog kay ni an kunyan kana mga broadcaster breed. Magprograma ka man taganing makabalos ka. Okay, sige. Oy, ma-brown out na ang cellphone. Uy, bako ikaw ngunyan ki advisory. Sign ang brown out ngunyan na maghapon. Garo entire feeder por ba? Dahil ko nabasa pero nadadang kadarangog-dangog ko na magkakaigwanin brown out. Pero sabi ka nila, bako naman yan makangalas. Bako naman yan makangalas na mga buro brown out niya. Normal na iyan digdi sa Albay. Kaya kamo magprepara bata dahil man natitipon baga ang kuryente. Maray ko na ilalagan sa balde arog kan tubig na pwede magtipon. Pero ang kuryente, saan mo ang tiponon? Maray pa bill, magtipon ka, pwede. Kaso, pag natipon ang bill, putulang ka. Ay, mga karandar, mga kasurog, tayo nabot na kita kang parametras na pamamaram digdi sa programa. Buda, malubat na, malubat na sa kuyang monitor. Dahil ng survey para magpara Buda bill pa kita. Digdi na Okay, sa ngaran giraray kan Bicol Net TV and sa Kanarandar Broadcasting Services. And of course, sa ngaran giraray utrong ko. Ta ako na ugmahon kaswapon. Sa ngaran kan Sunflower Boys and Samarantal Family. Kan Purok Sunflower kumagkad kasi sa Sorsogon. Thank you very much. And nagbalo, maski nga ni wara abiso, sige po, palsok. Saka, yung mananggad, kaya dahil na bakwan makangalas. And siyempre, sa ngaran ni Kasoroga, Patrol numero 2, Tony K, initabi giraray si Ayi Andes Arietan. Sa inyong nakasabay, kada bes na alas 5:30 nin pagkaagapon, Lunes hasta Biyernes. Mga karandar, mga kasorog, napunanta nin ang Lunes nin puwerte. Natapos ta hanggang Biyernes an puwerte, kaya
puwertean semana. Giraray, mag-iribahan kita sa Lunes, sa siring na istasyon, sa siring na programa. And siyempre, sudati sana ang sendong kay Riba. Mga karandar, mga kasurog, happy weekend! Sudati sana!